Кылымдар тураһында һөйләшкәндә, без рус теле һәм башҡорт теле күҙлегенән ҡарап беләбеҙ, уларҙың бөтәһе 3 төрлө формаһы бар. Тимәк, үткән заман, хәҙерге заман һәм киләсәк заман. Дөрөҫөрәге заман формаһы тип әйтәйек инде. Үткән, хәҙерге һәм киләсәк. Бына беҙ ғәрәп телендә һеҙҙең менән ҡарауыбыҙса 2 генә форма булды. Үткән заман булды һәм хәҙерге заман булды. Киләсәк заман ғәрәп теленә ниндәй юлдар менән сағыла икән? Әйҙәгеҙ шул турала һөйләшеп китәйек. Хәҙерге заман тигән форманы беҙ һеҙҙең менән ҡараған йәҙһәбу, әҙһәбу, тәҙһәбу тигән формалар, улар беҙҙең ғәрәп телендә мударих дип атала. Һәм улар шул уҡ иҫәптән хәҙерге заманды белдереү менән бергә бер рәттән тип әйтәйек, киләсәк заманды ла белдерә ала. Бының өсөн уға ни бары махсус китәксәләр һәм махсус ялғауҙар ғына ҡушыла тип әйтергә була. Шул уҡ хәҙерге заманды алып, уға махсус китәксәләр өҫтәп, беҙ киләсәк заманды барлыҡҡа килтерә алабыҙ. Мәҫәлән, әгәр ҙә беҙгә әйтергә кәрәк булһа, мин барасаҡмын, мин барырмын тигән форма булһа, йәғни киләсәктә беҙ шул уҡ хәҙерге заманда булған әҙһәбу, мин барам тигән форманы алып тороп, әҙһәбу, мин барам. Һәм киләсәкте белдерер өсөн уның алдына беҙ 2 китәксә өҫтәй алабыҙ. Беренсеһе ул беҙҙең син хәрефе, фәтхә менән сә, һәм ул һүҙгә иғтибар итегеҙ, ҡылымға ҡушып яҙыла. Һәм икенсеһе ул беҙҙең сәүфә, ул беҙҙең айырым һүҙ булараҡ ҡулланыла. Тимәк, сәүфә һәм сә. Улар араһында ниндәй айырма бар икән? Тимәк, беренсе айырма әйтеүебеҙсә, сә һүҙгә ҡушып яҙыла, ә сәүфә ул айырым китәксә, айырым һүҙ булараҡ яҙыла. Мәғәнәүи яҡтан килгәндә, телсе ғалимдар әйтеүе буйынса, сәгә килгән ваҡытта ул яҡын киләсәкте белдерә, ә сәүфәгә килгәндә ул алыҫ киләсәкте белдерә. Менә улар араһында мәғәнәүи яҡтан шундай айырма бар. Шуға күрә лә мин киләсәктә ҡайҙалыр барам тигәндә, сәәҙһәб тип әйтеүебеҙ ихтимал һәм сәүфә әҙһәбу тип шулай уҡ әйтә алабыҙ. Һәм тағы ла бер үҙенсәлек, менә сә ҡылымға ҡушып яҙыла. Шул сәбәптән беҙ һеҙҙең менән арабус һүҙлеге, электрон һүҙлек менән эшләү буйынса тағы ла айырым дәрес яҙҙырырбыҙ, Алла бирһә. Бына ошо сәгә килгән ваҡытта әйтергә кәрәк, әгәр ҙә беҙ ниндәйҙер ғәрәп теленән, текстан, йә булмаһа Ҡөрьәндән тәржемә итәбеҙ икән ҡылымды, бында ошо сәнең өҫтәлмә хәреф икәнен күҙ уңында тоторға кәрәк. Яғни уны иң беренсе сәне алып, шунан һуң инде ҡылымды ҡарарға кәрәк була. Менә шулай итеп, киләсәк заман ғәрәп телендә бик ябай ғына бер юл аша ғына белдерелә. Ул да булһа юл, менә ошо сә, йә булмаһа сәүфә тигән китәксәләрҙе өҫтәү.